Hola a todos y bienvenidos a un nuevo video de bariterapia. Bueno, hay varias personas ya que me han comentado que están sufriendo muchísimo con el bruxismo en este momento. El bruxismo es rechinar los dientes así o apretarlos por las noches. Y el problema es que como es por la noche y lo hacemos dormidos, es muy difícil de controlar y por eso se nos hacen placas y cosas en los dientes que podamos usar para evitar que esa apretada nos duela en exceso. Pero en épocas de estrés, como la época en la que estamos, en la que nos cambian tanto las rutinas, dejamos de hacer cosas y tenemos que hacer otras, unos estamos con menos trabajo, con menos plata, con muchas responsabilidades, nos sentimos asustados, no sabemos qué va a pasar, el estrés y la ansiedad comienzan a invadirnos y el bruxismo se hace peor. Entonces empiezan los dolores de cabeza, porque son dolores tensionales, dolores de cuello y dolores de espalda alta. Todo eso pueden ser dolores por bruxismo. Entonces este video está hecho específicamente para esas personas que, como yo, sufren de bruxismo, para soltar un poco los músculos que se ven maltratados por esa condición. Entonces simplemente vamos a comenzar moviendo un poco los músculos del cuello. Respiramos profundo, nos sentamos en una posición cómoda. Quienes no queden cómodos en el piso se pueden sentar en una silla sin ningún problema. Importante que la espalda esté recta y los hombros completamente relajados, y los hombros nunca se van a mover durante estos ejercicios que vamos a hacer. Bien, vamos a inhalar, exhalando, rotamos cabeza a la derecha, todo lo que se pueda. Inhalamos centro, exhalamos izquierda. Inhalamos centro, exhalamos derecha. Inhalamos centro, exhalamos izquierda. Inhalamos centro, exhalamos derecha. Inhalamos centro, exhalamos izquierda. Volvemos al centro. Estos ejercicios los pueden repetir hasta 10 veces. Yo solo lo voy a hacer 3 veces para que el video no quede demasiado largo. Ahora inhalamos, exhalamos arriba. Inhalamos centro, exhalamos abajo. Inhalamos centro, exhalamos arriba. Inhalamos centro, exhalamos abajo. Inhalamos centro, exhalamos arriba, inhalamos centro, exhalamos abajo. Ahora inhalamos centro, inclinamos cabeza a la derecha. Centro inhalamos, izquierda exhalamos. Centro inhalamos, derecha exhalamos. Centro inhalamos, izquierda exhalamos. Centro inhalamos, derecha exhalamos, centro inhalamos, izquierda exhalamos. Ahora volvemos al centro y vamos a llevar la quijada a la clavícula. Inhalamos, exhalando a clavícula derecha. Inhalamos centro, exhalamos izquierda. Inhalamos centro, exhalamos derecha. Inhalamos centro, exhalamos izquierda. Inhalamos centro, exhalamos derecha. Inhalamos centro, exhalamos izquierda. Volvemos al centro y para terminar este ciclo, rotamos cuello, cabeza. Inhalando arriba, exhalando abajo. Hacia el otro lado. Bien, volvemos al centro. Ahora vamos a rotar los hombros al frente para soltar un poco la musculatura alrededor de los hombros, tanto del pecho como de la espalda alta, que también se tensiona. Y hacia atrás.
llevamos la mano derecha a la oreja izquierda, relajamos la mano izquierda y jalamos un poco hacia la derecha y ligeramente hacia adelante, como una diagonal. Respiramos ahí sintiendo ese estiramiento de los trapecios. Para volver llevamos la mano derecha a la parte derecha de la cabeza y le ayudamos a la cabeza a volver para que el músculo no se devuelva demasiado rápido y haga un espasmo. Ahora vamos al otro lado, mano izquierda a oreja derecha, jalamos hacia el lado y ligeramente hacia adelante. Para volver, mano izquierda a la izquierda, le ayudamos a la cabeza a volver. Entrelazamos dedos de las manos, los llevamos detrás de la cabeza y vamos a relajar el cuello y relajar los codos. No es jalar la cabeza, es simplemente relajar el peso y ahí ya se siente el estiramiento de la columna. Para volver, las manos a la frente y le ayudamos a la cabeza a volver. Muy bien, ahí ya se debe sentir muchísimo mejor toda esta zona, ¿vale? Ahora vamos a hacer un ejercicio que aprendí en fisioterapia para soltar los músculos de la mandíbula. Entonces van a pegar la lengua al paladar, a la parte de atrás del paladar, y van a abrir la boca lo que puedan sin despegar la lengua. Van a sentir la presión en la articulación. Cuentan 5 segundos y sueltan. Cierran. De nuevo. Sueltan. Una vez más. Y sueltan. Eso lo pueden repetir hasta 5 veces y lo pueden sostener hasta por 10 segundos. Ahora ya se siente, ustedes van a sentir después de ese como, se siente como si hubieran soltado los músculos de la mandíbula. Y para terminar, vamos a soltar un poco más los músculos con masaje. Entonces vamos a coger estos dos dedos, el dedo central y el dedo índice, y los vamos a llevar a las sienes y vamos a hacer un automasaje. Si están bruxando, esto va a doler. Hagan la presión que consideren necesaria y que sientan que pueden aguantar con tranquilidad y hacen los circulitos hacia el frente. Pueden moverlos por las sienes donde sientan que hay dolor, que hay tensión, y masajean suavemente, todo circular. Muy bien, ahí se pueden quedar el tiempo que quieran. Y nos vamos a el siguiente punto, que es pasando la sien. Acá está el hueso de la mandíbula. Debajo de ese hueso van a sentir que ahí es donde está la unión de la articulación. Y ahí van a hacer masajito, lo mismo. Muy suave, cada uno hasta donde sienta que necesita. Si duele mucho pueden abrir la boca y continuar con el masaje con la boca abierta. Cierran suavecito. Y ahora nos vamos al tercer punto, que es el ángulo de la mandíbula. Y ahí lo mismo. Masajean suavemente. Con la presión que cada uno resista, que cada uno requiera. También hay unos que nos gusta un poco más de dolor. Muy bien, soltamos. Y por último se van a ir a los puntos de atrás de la cabeza, entonces no va a voltear. Van a meter los deditos, pueden ser o los gordos o los índices, los que les quede más cómodo,
Entonces acá hay una inserción de los músculos del cuello a la cabeza. Van a descolgar un poquito la cabeza y van a masajear ahí esos puntos. Y van caminando por esa inserción hacia las orejas. Y repiten ese camino las veces que necesiten. ¿Listo? Eso es todo. Lo otro que pueden hacer es echarse una cremita caliente acá, si sienten que necesitan como un refuerzo para que suelten los músculos. Espero que esto les ayude tanto como me ayuda a mí. Y pues bueno, lo otro que sirve para el bruxismo obviamente es hacer un ratico de meditación, algo tranquilo antes de irse a la cama, no mirar pantallas, sino algo que los relaje mucho y los ayude a dormir con esta zona mucho más tranquila. Espero que les sirva. Un abrazo.